Je suis française d'origine camerounaise et mon père est né au Cameroun. Il est né dans le peuple Sawa, aussi connu sous le nom du peuple de l'eau. Et ma mère est française d'origine camerounaise. Elle est née en France, elle a grandi au Cameroun et elle est revenue en France à l'âge de 21 ans. Donc pour moi, ça a été toujours une évidence de penser mon univers entre ces deux cultures, entre ces deux mondes et ces deux façons d'appréhender la vie. Ce que mes parents m'ont transmis, c'est bien plus qu'un simple héritage culturel. Ça va bien plus loin, ça se transpose au travers de mes pièces, de mon art, de mes créations et toutes les formes d'art finalement auxquelles je touche. J'ai hérité de 3 prénoms, Orlan, Léona et Elisabeth. Léona signifie lionne et c'est un hommage que je rends à mon père qui est né sur la terre des lions indomptables. Elisabeth, c'est un hommage que je rends à ma mère qui est née dans une fratrie de 4 enfants dont elle est l'unique fille, et son père a estimé qu'elle ne méritait rien de moins que de porter le nom d'une reine. Et enfin, Orlan, c'est le prénom d'amour que mes parents m'ont murmuré à la naissance. Pour en revenir au nom de ma marque, Léona Blom, Blom est l'acronyme de mon nom complet, Belembete, Lobé, Orlan, Michel. Mon parcours est loin d'être linéaire, il est même plutôt atypique. J'ai commencé par un bac S, puis j'ai poursuivi mes études supérieures en faisant 1 an et demi d'ostéopathie animale. C'est des études que j'ai énormément aimées et que je ne regrette pas d'avoir fait. Ça m'a permis d'appréhender ma sensibilité, de travailler avec mes mains, et ça m'a quand même amené à retrouver par la suite mon premier amour, la mode. J'ai donc poursuivi avec un bachelor en design de mode et un master en gestion de projet avec une spécialisation en direction artistique de la mode. C'est à la fin de mon bachelor, durant mon projet de fin d'études, que naît la règle des 3 S qui viendra poser les bases de la philosophie de la marque Léona Blom. Les 3 S signifient self-love, self-place et self-care. C'est ce qui me fait dire que chez Léona Blom, tu n'es pas une cliente, tu es une femme et une femme mérite de l'espace pour exister. Le tressage est un savoir-faire que j'ai hérité de ma mère. C'est quelque chose qu'elle m'a appris à faire quand j'étais toute petite. Et au départ, c'est elle que je tressais. Et un jour, à l'école, on m'a demandé d'expérimenter le textile. Et ne sachant ni tricoter, ni crocheter, j'ai tressé. Et de fil en aiguille, j'ai fait évoluer ma technique jusqu'à parfaire des motifs identifiables et reconnaissables. Et aujourd'hui, mon tressage est l'ADN fort de ma marque. Pour moi, le tressage est bien plus important en termes de symbolique. Il représente le lien de mère en fille, mais également cet esprit de solidarité entre les femmes qui est extrêmement important chez Léona Blom. Et par ailleurs, il est aussi le trait d'union et le pont entre mes deux cultures. Pendant mes études, on m'a diagnostiqué une endométriose. Et la première étape pour moi, ça a été de participer à une course de 5 km. À la suite de ça, j'ai cherché à comprendre comment est-ce que ça pouvait se transposer au travers de mon art. Et c'est comme ça que j'ai participé aux The Défilés, organisés par l'association Wax Fashion, dont le thème était « Ensemble luttons contre l'endométriose ». Pendant des années, j'ai eu l'impression, et on m'a dit aussi au début de mon parcours médical, que c'était dans ma tête, que c'était le stress, que c'était l'anxiété, que c'était normal aussi, que c'était normal d'avoir mal, et ça n'a pas été simple. Mais ça m'a appris à me battre, à me relever. J'ai mis toutes mes tripes dans ce projet, ça a influencé mon choix de matière, mon choix de modèle. J'ai choisi des formes, des couleurs qui pour moi représentaient toute cette combativité finalement, et toute cette beauté, une façon de sublimer une chose dont généralement on détourne le regard. Ce soir-là, je me suis sentie un petit peu comme à la fin de ma course. J'avais obtenu une victoire sur ma maladie, sur mon combat, sur mon corps. Ça a été un projet éprouvant à mener à bout et je suis vraiment fière qu'il ait vu le jour. Je suis vraiment fière d'avoir pu l'admirer défiler sur un podium et surtout que les femmes qui et porter ce projet aient été aussi fiers d'arborer ces trésors que moi de les concevoir. Après ce défilé, j'ai été contactée pour participer à l'Africa Fashion Week de Cologne, en Allemagne. Première scène internationale, ça a été une expérience vraiment incroyable et très enrichissante pour moi. Après cet événement, j'ai compris que mon art avait sa place sur une scène internationale et ça m'a donné envie de voir plus grand. Ce soir, c'est mon premier grand événement sous la marque Léona Blom. Léona Blom, c'est une maison d'artisanat couture franco-camerounaise qui place le métissage culturel et les valeurs d'héritage, de partage et de transmission au cœur de son art. Ce que vous allez voir ce soir, c'est le fruit de mois et de mois de travail. C'est le produit final d'une équipe soudée
d'une belle équipe. Et au cours de ce projet, j'ai eu la chance aussi d'être entourée, et même dans ma vie de tous les jours, de femmes extrêmement fortes et inspirantes. Et c'est aussi pour elles que Léona Blum, c'est l'histoire d'une femme pour une femme par une autre. Alors, c'est avec une immense fierté que nous vous demandons d'accueillir, alors, une véritable ovation, et à la hauteur de son parcours, on est d'accord, la marraine de cette soirée, l'incomparable Rebecca Ayoko. Je connais la mode et je peux vous dire qu'elle a commencé très fort et j'aime cette petite. Je me suis attachée à elle parce qu'elle a l'âme dans le cœur. Ce soir, donc, nous vous invitons à vivre une expérience singulière. Chaque pas sur ce podium résonnera comme un hommage à notre patrimoine, à notre identité, à notre humanité commune. La mode, je sais, elle est souvent regardée, mais ce soir, elle sera racontée. Ce premier tableau est un voyage initiatique dans l'univers de Léona Blum. Des ténèbres à la lumière, du monde invisible au monde visible. Écoutez encore, écoutez le souffle des ancêtres dans le bruissement des palétuviers. Là-bas, là où le fleuve Vouri déploie ses bras pour étreindre l'océan, là où la terre et l'eau s'épousent depuis la nuit des temps, là-bas, des monts Maningouba, Coupé et Lonako, puis de la divine Échine, le char des dieux, la confluence des rivières, le Kam, la Makombe. Là-bas, de l'île de Djebalé à l'île de Manoka, là où les eaux d'en haut et les eaux d'en bas se rejoignent pour tracer l'horizon. Une pirogue glisse en silence vers l'estuaire, s'en allant prêter allégeance aux reines des eaux sacrées avant de prendre le large. À son bord, 3 femmes, 3 ombrelles. Sun dips low behind the market stalls. Dust kicks up where the children call. My sandals tap a secret code on concrete, warmed by yesterday's road. Streetlights hum a borrowed tune from radios in every room. I sway, not lost, just rearranged by rhythms older than my name. Feel it rising in my feet. This beat won't let me sit and speak. Hips remember what the mind forgets underneath these city silhouettes. Laughter spills from open doors, scent of ginger, clothes and more. My shadow stretches long and lean, catching fire in the in-between. No need for words when drums reply, they stitch the night across the sky. Each step I take rewrites the ground where silence once was all I found. Feel it buzzing in my feet, feel it running in my feet. This beat won't let me sit and speak. Hips remember what the mind forgets underneath these city silhouettes. Grandmother's hands on clay pots turning,
mother's voice in harvest burning. Now it lives inside my stride, not past. Alive, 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 alive. Feel it buzzing in my feet. This beat won't let me sit and speak. Hips remember what the mind forgets underneath these city silhouettes. Pongo mikono jedu na mengeyo ekumwa miyo mulema ponese nasenito wumanika munyengeyo. J'ai pas de mots, j'ai une équipe absolument incroyable, des gens qui m'entourent qui sont vraiment formidables. Et je suis honorée de partager la scène en famille ce soir aussi. Merci à mes modèles qui ont subi mes créations et à toute l'équipe beauté, les coiffeuses, les make-up artistes. Et j'ai peur d'oublier du monde tellement j'ai de belles personnes qui ont permis à ce projet de prendre vie. Alors je dirais simplement merci à tous et je vous souhaite une belle soirée pleine de surprises. Nongelete minga mesena tumseno nongelete punda bwami toya bobe.